ХӀай ийман диллина болу нах! Я АллахӀ, хьуна хьалха ду-кх тхо, ахь бохург дан кийча ду-кх тхо. Тоба дайша АллахӀ Деле. Мила вай тӀаккха олуш верг, я АллахӀ, кхаъ бу хьуна, ахь амар диний, ахь аьлларг дан кийча ду-кх тхо. Тоба дайша АллахӀ Деле, бакъдолуш долу тоба. Шу АллахӀ Дала шун къинош дӀадохур ду шуна. Шу чу а дохуьйтур ду шуна АллахӀ Дала шена чохь татолаш лелаш йолчу ялсаманаш чу. Я АллахӀ, цу ялсаманин охӀлунах дехьа тхо. Оцу ялсамани чу кхачар, хӀай вежарий, хӀай йижарий. Оцу ялсамани чу вигча цхьа а бен неӀ яц шуна. И боккъала тоба даран неӀ ю шуна, АллахӀе верзаран неӀ, ахь динчу хӀуманна дохко валар, АллахӀ Деле верзар, лекха сийлахь волчу АллахӀе. ХӀай лераме вежарий, вай тобанах лаьцна къамел деш хенахь, вай къамел деш дац шуна Ӏеса нахе. Бакъдолуш вай доьмаш деш ду шуна вай къамел, вай Ӏеса нахе дийцале хьалха. Вай Ӏеса стаге хьовсар и тоба даре хьашт ву иза, вай хьашт а долуш цу тоба даре, и боккха бала бу шуна шена дарба дан дезаш болу бала. Зина деш верг ша зина дар бахьана долуш хьашт долчу тобане, къаьркъа молуш верг къаьркъа малар бахьана долуш хьашт долчу тобане, вай ду шуна цу тобане хьашт. Вай доьмаша хьехам барехь, АллахӀе дерзарехь а. Хьо ма хьажахь нехан сакхташка, хьан кӀезиг вара и, хьайла гӀо вара аьлла, цуьнга ма хьажахь. Вай даиман вай доьмашка хьовса дезаш ду шуна. Вай доьмашкахь ю шуна ледарлонаш, оцу ледарлонашка хьовса дезаш ду шуна вай, нехан ледарлонаша вай дӀахьовзийр долуш йолу. ХӀай дукха деза дерш, АллахӀ Дала боху, АллахӀ Дала вайна йоккха неӀ хьайиллина шуна. АллахӀ Дала хьайиллина шуна йоккха неӀ, боккъала а, кураллах ду шуна, ахь куралла ярах ду хьуна, и тоба даран неӀ ахь кхечарна ю, амма суна оьшуш яц и ахь алар. Боккха бала бу шуна, тоба даран неӀ и суна оьшуш яц, и кхечарна йиллина ю и алар. اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. بادر إلى التوبة. Сихо елахь тоба даре, хӀа, ахь сихо е тоба даре. Хьо ламаз дитинарг хьайна, хьо цуьнга хьажале хьалха сихо е тобане. Къаьркъа меллачуьнга хьо хьажале хьалха, зина динчуьнга хьажале хьалха, вайша тӀе хьашт ду хьуна цу хӀумане. Масане АллахӀан мутӀахь хуьлу вай, вай тамаш беш вай АллахӀан деш долчу Ӏибадате. Амма масане догӀура Ӏеса стаг АллахӀан Ӏеса хуьлу йиш юхана, цул тӀаьхьа АллахӀе тоба до цо. Ахь йина йолчу Ӏамалах ахь тамаш бар боккъал цо Ӏамал хӀаллакъеш ю хьуна. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: Ахь дӀаалахь сан лайшка. Я Мухьаммад, ахь дӀаалахь сан лайшка. Шайн догӀмаш тӀехь исраф дина болуш болчу шен лайшка дӀаалахь. Дог ма делахь алахь цаьрга шен къинхетамах, я Мухьаммад. Баккъал АллахӀ Дела массо а къиношна гечдеш ма ву ала цаьрга. أي ذنب يخوفك؟ أي ذنب أقلقك؟ أي ذنب ما زلت تفكر به؟ إن الله يغفر Баккъал АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву ала цаьрга. إنه هو الغفور И ву и гечдеш верг, и ву и къинхетаме верг. ХӀун ду вайгара АллахӀана лууш дерг? Шу дерзийша АллахӀ Деле. Шу мутӀахь хилийша цу АллахӀ Далла. أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Шуьга Ӏазап далле хьалха шуна цхьаммо гӀо а дийр доцуш. Шу тӀаьхьа дазийша уггаре хазачу Къуръанан шуьга АллахӀ Дала доссийна долуш долу. Шайга далле хьалха АллахӀера Ӏазап цӀеххьана шуна хаа а ца хууш.